Ningve atum pini amei puke kali seta pu chingki chethan nang, ining chepethe seroi nang, charjak seroi nang, ho-or chepi seroi nang pu labangso atum pu pini phrong phrong along sitame rong asar pen chenglok, basapi pen chenglok, saru sarhang, pipo apurun, lapen klengdun klengsarpo, klimangphar kedo-an aphan aphrangsi lam pu ethe thini vet aphan the aphrang nangtum kadokave aphan kachinghon lapen kachesong lapen ningkan kimi kardom pajir-iklo, kardom. Lasi lam ke jonghe le chethan, the pharo le chethan, the suri le chethan seta nangkeleji abang ke elongver adim lo. Nangkeleji abang ke itum adet longri arlo, itum alongle phelang ke bang konat mana aso cheraidetlo. Itum anvan abang cheraidetlo. Lahelo nang dak nangchele ke. Lasi athe pe-ong-e pin pen neli dak abang ke kachiningri si kangtunglo. Pini ilitum saru sarhang pen chenglok, tekok tiki, hime jangre, itum kadokave keduk keplang, lapen dhormo kaprek kaprek kekroi atum an sitame, itum lakhei isi, e-ok ebi isi pu atum an, Karbi aso, tribal aso pu atum an abang ke pini itum ning ingthin isi kedo abang kenangsotlo. Non pini penap ta ilitum jongsi la ning isi ingthin isi do thekthelang, itum keklemji aphan kengkam chejordun haihelang. Keklem kedam along hirjume kepidunji aphan itum lamthe abang pebar haihelang. Sorkar atum keklem kedam along dak lele chetlang lapu kechokchedetji pu itum ningjedun haihelang pulo tangte itum hala kevir abang kachonghong asonsi mandetpo. Asonpo ho. Kevir abang pherere seta hala sorkar aphan abang phere thupo asonsi mandetpo. Kithi abang pherere, lason lo he jo. Kithi abang pherere seta sorkar aphan abang phere thu, lason mandetpo. Lasi pini parlin phir lason mandetpo. Hala kithi mate kevir abangsi phere memelang. Kevir pulo tangte neli det le kevirji kali, nangli det le kevirji kali, ove suri lo kevirpo. Non ephrang kevangji ove an kevir thaipo. Lapen ladet kalilang hala kedamtang ove atum an aphan ta itum pevirdetji. Pi apotlo, phurkimo ta ingbodetpo. Ha Iru Semson Sing Ingti, Thong Nokbe atum nangkachedanpi, Rongpharpi Rongbe, ha bang konat mana atum pen kachedan, di? Akhei aphan cheraikom halahei hui aphurkimo ta itum pangjirlap, avedetpo jutok. Lasi matha pame nang, itum le non kapavirlo pulo tangte emethang lo, lapen kevangji ove lo, lapen kedamtang ove aphan ta itum pevirdet thangyangpo. Lasi halasi kaphere memelang. Lasi kadokave ta non apor abang tengkai dut nangpo, ningje hai nangpo, bar hai nangpo. Si non nelitum tame ove kimi atum si keklem kedam along ke thurphut nangpo pusi bang nangpinkhatlo ke di. Sar sar atum ke bidi sore si pidunpo pulo, lasi nelitum ove kimi atum ta arpu kacheklemlo pusi pini ta than ingtung le he, nelitum ta arpu ke kedenglo. Jakong punon nelitum si thurpo, lapen keklem kedam nang ason anta nelitum si jakong abang ke nelitum si chitingpo. He, pini saru sarhang atum, lapen apor kaduri atum abang ke hirjume pen chenglok, jakong horang nangkebadun, hor nangkepidun, halalo arpu abang ke. Si ha hem totlun abang sitame ne kethang nangklemdun thekthedetlo pu kechematha nanglo. Oh, ne ta hirjume pidun longlo ke, ne ta ning pathedun longlo ke pu abang si chematha nangpo. Lasi itum, ilitum dak laso kachesong along thirtheplet dun nang. Nelitum ta non ke la-an angdeng si dolo. Do or die pusi chorong chetok anglo. Do or die pulo tangte laso akemang la konat mana aso keche kebe parok aso amen ke ingthanvek nangpo. La ingthanthe tik ke kopima. La ta kroilo. Laso kemang kapaplengji aphan kopilo tu nangpo ke. Ivi ma, iphik ma, ipran ma. Kopima ke tu neng ke tudetpo. Laso angdeng ansi nangmathalo. Lasi pini ta la nangbarthutlo. Lasi kadokave ta ining chesek lok nang. Dak le arjap thip nang, dak le chekroi sar, chedon sar nang. Ha bang pini nangkether thap la alam along abang ke, bo pen chethanlo ke. Dak abang ke itum chipere dunset nangpo la abang ke. Sita ining arlo alam ke jok nangpharai un-e ke ma dei. Jok nangpharai un-e. Hala ke emethang chesek nangpo. Ne konatsi do nang ma, komat aphansi ne hirjume pi nang ma abang ke ining arlo si chake chibivet nangpo. Athak abang ke bang pini nangther pi pa ke. Mathari no ti ho pu abang itum chepanaidun bom nangpo. Seta ining arlo alam abang itum ke laso kemang si itum ke dothip nangpo. Lalo neli pu ke. Si muta pulo jonghe alam chethan si nangli daklo, si alamthe ke-ong-e pin pen, neli la chair sovet alam than si ingtonkonglo, kardom.